Bêveng, nika vinde. Vinde, to bare kerd? Vinde. Ma bi xêr onca. Ewro onca Kadir Xoceyî de qesey keme. Xêr ame onca. Wertê xêr de pîro, wes war be. Çitur a bo? Valla fekê çem de vîne, hao amune, rîyê to dî. Heq razî bo, ama xêr ama, sar çimê mi ser ama. Allah Allah. Tenê ma vera şêrê çem ki. Ya, ya, gegane fotoğraf motoğraf rusnen, kilam milam, sanik, bare ken. Heq razî bo, wes war be, bo. Teyna eve ho nî yanî, milet de son, qese dey con kamera. Ma pîro rindekî xunde ke bare kerde, xunde bena şîye de ha. Ya, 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 tabi. Hem ki teyna xo rê darde we ma de manena. Kes ra nesîbê xo nêceno. Tabi. Hem ki milet ode to ra Kirmancîye misena abi. Eyvallah. A het rê ki bare kon. Eyvallah. Nika olvozo delal onca zonê ma qesey keme. Endî nîya vajîme. Îyê ke zonê ma nîzonene, zonê ma bimise. Ave mi vatene ke qusur de nîya medero. Nika va zonê ho bimise, se bikerime? Henî yo? Qesa heq, qesa heq. Yanî nika tabî îyê ke Kirmanc nîyê ma dîn ra toa nêvanîme. Ama îyê ke Kirmanc ê heqet wazenê ke na yitiqatê ma, ra olaxê ma, kulturê ma bimusê, zonê xo bimusê. Zon ke nêmusa, însan mordemo nêmezet o. Yanî yitiqatê Kirmancîye, yitiqatê Kirmancîye, kulturê Kirmancîye, zonê Kirmancîye de daha rindek yeno zon. Ya. Hem ki tey zof çî esto. Yanî vajîme ki xoce çî çarneme Tirkî, çarneme Îngilizkî, yanî çî nemezet maneno, henî ma? Yanî her çî çarnayîs de nîvejîno werte. Nê, nê, nika ta kilamû ser o vajîme ke ta cêne kilamanê Tirkî, kilamanê deyîsanê Pîr Sultan cêne çarnenê Kirmanckî, benê jê nona bê sole. Yanî yê Pîr Sultan kî en bena? Yê Pîr Sultanî kî en bena. Çunke qese nîno hurêndîya. Qese nêmezet maneno. Nika vajîme ke Kirmancîye de jû qesa de bimbareke esta, vanê hewz û kesk. Wertê hewz û kesk de mendo. Ti nika urze hewz û kesk biçarne Tirkî, nêşîna raçarnê. Çutur çarnena Tirkî, hewz û kesk? Çarnê vana kutsal nur. Yanî jêde kutsal nur vana. Ora dot nêşîna vaja ama to ke hewz û kesk va, îtiqatê Kirmancîye. Mesela vano ke ma şîme hewşî ser, hewz û kesk eşto ser. Şîme hewsê Kudî ser, şîme hewsê Kurê ser, şîme hewsê Bamasur ser ke hewz û kesk, ortê hewz û kesk der o. Ya, nika ez kitabo newey virazon na rozu. Di asmî ra tepîya herhalde beno meyda. Uza ra mi qese peyen yê Sey Riza ser o çîyê nuşt. Hanî vato ya, ewladê Kervaleyî ma, bê xeta û bê gunayî ma. Bê gunayî ma, eyvallah. Mi nizonene ki çutur vajîne Tirkî de. Yanî çutur ki vana vaze, a tom nîbena xoce. Nê, nê. O otantîkê xo nîno hurêndîya. Ya, ya. Nîno hurênd, nîno hurênd. Ya nîyadoxa delal, na sevet ra ki zonê ma gereke bimise yanî. Ma honde qese bîlaseve nîvato, henî ma? Eyvallah, eyvallah. Qese heq. Nika herhalde ti kilama vana, a kilam de sifte kerime, a rê tepîya ki tema ke ma darde kerde, a teme de pede pede qesey bikerime. Beno sar çimê mi ser, unca zonê Kirmancîye de mi kalikê xo ser o, mezela Sipîye ser o jîyara. Eyvallah. Mikaîlê Kaloğlî ci ra vanê, dî ser o mi tenê jû beyîte vata xo ra ez sima rê vajî. Hîmet ke pîrê mi. Allah Allah. Hewsê to ver de sona şuya barîye. dewrê ma saetî yo, dîna bîya ting û tarîye. Kalikê mi vero sona melek horîye. Ti ke kalikê min a nasê xo rê wayîr be, ya Mikaîlê Kaloxlî werte ra weda na xirabîye. Ti ke kalikê min a nasê xo rê wayîr be, ya Mikaîlê Kaloxlî werte ra weda na xirabîye. Wezo qirvanê îqrarê tuyê Xizirê Kalî, nurê xo ra mîyasê xo sane kemer û salî. Mi wazo uzê xo gureto, gino bextê to ro, kata ke şime ninga ma nêkuyo ra telî û çalî. Îmanê mi westo ke kalikê mi cemerd o, seyê xo motayê keş nêkeno, ax hal bi halî. Îmanê mi westo ke kalikê mi cemerd o, seyê xo motayê keş nêkeno, ax hal bi halî. We nêzon ke nat bêter, we be ma bîye, rost çê xo ma ser o nêvejîya asmanê wîye. Xatirê Îmam Huseyînê Kerbelayî, bê çime ram û cemerdîye, êndî biqedene ma ser o rake çêverê xêrî, hêşîya ke ma hardê dewrêşî ser o dîye, ax bira keş nêdîye. Êndî biqedene ma ser o rake çêverê xêrî, hêşîya ke ma hardê dewrêşî ser o dîye, ax na dîna de bira keş nêdîye. Xizir Xoce seyê tu yo, to ra keno rica û minetîye, mineta na gunekarî de bê cemerdîye herey mekuye. Mi hewar kerdo to meymanê kalikê mi, meymanê mezela sipîye. Zar û jûwayîsê mi wemso bêro mekanê to de, wezo bextê ninganê to de rane, biqedêne na tengîye, we be xatirê namê xo yê bimbarekî, ma rê bîya roza hîrayîye. Wezo bextê ninganê to de rane kalikê mi, biqedêne na tengîye, we be xatirê namê xo yê bimbarekî, ma rê bîya roza hîrayîye. Wes û war be. Valla, valla. Nika xoca ma tene temay more kerde, seke ez ve to na program îlan kerd. Ya. Kot ra sifte kerime, eke vazene, cinîya ke dixaskane domo anê dîna, a ser o sifte kerime. Rind beno. Odet û tore ma çik o? Eyvallah, rind beno pîrê mi. Vajime sira nika milet dewe ra bar kerd şî suko, yanî pîlo. Adet û torê ma pêro bî vîndî şî, yanî kamcî hat ra sona so, îtîqat ser o so, yanî werdene simitene ser o so, paykerdene ser o so, kîlarî ser o so, zon ser o so. Zon ser o so, milet heqeten ke aslê xo ra bî. Yanî milet xo xo vîra kerd şî. Nika jû cênika dixaskane ke verde kotêne ra, Kirmancîya ma de zaf adet û torey ardêne hurêndî. Nî ra tayîne xunde ke ama mi vîrî, ez wazon ke naye ke xo rê, yanî na kultur ser o tenê eleqê xo esto, îk, îyê ke zanê xo ra zanê, îyê ke nêzanê kî xo rê bimusê vajîme. Nika heqeten verde kokima ra, kokimanê verde ra îşte xo ra îyê ke estê, xo ra îta anê hurêndî, ana na peyîn xo ra kes nêzano. Nika jû vajîme veyvike ardêne, veyvike kotêne ra, verde êndî kokimû şîyêne lewe, yanî ci rê yardim kerdêne, veyvike kotêne ra, xestaxane, mestaxane, ebîye mebîye çinê bî ama ê kokimê ma kî jê ebîyû bî. Ya. Yanî bilen bî, înî karê xo, înî zantêne, îşê xo zantêne, karê xo zantêne. A cenike, veyvike ke kotêne ra, sifto veren ardêne pîyajî sorxaz vêsnenê, sorxaz dêne cenike ke kota ra. Sorxaz sira dêne ci, ma kota ra, sancîyê xo esto, suzîyê xo esto, pîyaz suzî cêno. Ha, toxtorê. Rind yeno înû ra. Toxtorê ma îşte hên bî. Verde pîyaz vatêne, sorxaz, sorxaz vêsnêne, pîyaz dêne, pîyaz sorxaz dêne veyvike, a cenka ke kota ra. Çunke o pîyaz suzîyê xo cêno. Çi sancîyê xo, ma verde her mevkî, o çi dêne ci, îşte pîyazî ke heqeten sancîyê însan cêno, yanî suzî cêno, keno senik. Na waxtê korona de kî alim vatêne pîyaz borê, şîr borê. Heya, ma îşte planê ma kî îsa ke kerda, ebe zantene ardo hurêndî. Ya, ya. Xo de nîdîyo. Pîyê xo rê vaj verde, sifto verde ardêne pîyaz dêne veyvike, vatêne sancîyê xo vindero, yanî suzîyê xo vindero. Ya. Şekil pîyê xo rê vajî. O qundax şutêne, doma saw şutêne, kerdêne qundax, pîştêne têra, kerdêne beşige, ardêne lêw maye de nêne ro, verde ardêne binê sarî de nun nêne ro. Ya kî çê de ke Quranê bîye, Quranê ardêne binê sarî de nêne ro. Enam ke bîye, enam şerîf ardêne binê sarî de nêne ro. Sira vatêne ke helka gizkine mêro, domanî mekişo. Helka gizkine çik o, aye ke tene derg ve derg qesey bike. Milaketo xiravin o. Dûr bo, nazir ra dûr bo, milaketo xiravin o. Ya. Milaketo xiravin o, dûr bo. Yanî. Peki, na milaket yeno cinîya de xaskan. Yanî, xaskan ke domar dîna, are tepîye yeno lê dîne. Heya, doman ke ardo ra dime yeno. Yeno ya doman xenekneno ya kî maye xenekneno. Allah Allah. Yanî dismenê domanî yo, dismenê maye yo. Coka ardêne îşte binê sarî de nun nêne ro. Binê sarê domanî, binê sarê cenka kota ra, binê sarê daye de. Ya kî îşte Quran ardêne binê sarî de nêne ro. Enam şerîf ardêne binê sarî de nêne ro. Vatêne, yanasê ci nêbo. Kelamê Heqî yo vatêne. Cawo ke kelamê Heqî esto vatêne milaketo xiravin nêkuno, yanasê ci nêbeno vatêne. Baver Berfin vana ke ez vajine herhalde camêrd o ya Baver. Berfine name çêneka ama. Vato ke abi sole kerdene domu. Ya o doman sure ke şuna, doman sole kerdene, çira sole kerdene, vatêne ke, yî ke, eke bî pîl araq do, araqê xo zaf boyîn mebo, boye medo dormê xo. Zek na sole kerdene. Yanî neyse, ti çutur ke kene pîl, a sira ra gore qesey bike. Yanî mi qesê to birna, ti ho rê qesey bike. Pîyê xo rê vajî. A sole kerdene îşte doman sole ra şune. Doman sifte sole kenê, sole ra şune. Vanê îşte o ke bî pîl, yanî araqê xo zaf dormê miletî ya zaf boye medo, milet rahatsız mekero. Nika jû ke tenê boye dêne vatêne, ya lawo ti qet domanî de sole nêkerda vatêne. Hênî vatêne. Ti helka kiskine ser o qesey nêkerd, a milakete ser o tenê çîyê vaze. O muhîm o. Nika milaketo xirabin o, Heq dûr bero, dey ser o. Name vajîme ravêrîme şero, dey ser o xunde qesey kerdene. Peki, tamam. Heya, tamam. Pîyê xo rê vajî. Îşte doman sole kerdêne, awe kerdêne piro, şutêne, berdêne lê ma de nêne, binê sarî de nun dêne ro, Quran nêne ro, pîrê xo rê vajî. O san de çêneke azê bîyêne, top amêne. A veyvike ser o, domanî ser o, hata sodir Menî vatêne, govend de guretêne, kay kerdêne, efendime xo rê vajî, yanî şênîye şenatîye bîye. Çayê? Ema hatan sodir, hata hîrê rojî, yanî dormê domanî de kerdêne şênî şenatîye ke toa xiravin mêro yanasê ci nêbo. Ha, coka ra. Coka, yanî nêverdêne ke toa xiravin bêro yanasê ci bo. A helka gizkine milaketo xiravin bêro. Vatêne cawo ke şênî şenatîye bîye dormê domanî de, dormê veyvike de, toa yanasê ci nêbeno. Ê xo ra nonîk binê sar de nane ro, Qurane binê sar de nêne ro. Ser o jê değişkinler xo rê kay kerdêne, hata sodir, yanî şênî şenatîye kerdêne. Hata 40 roze o doman keş nêmusnêne. Allah Allah. Heya, hata 40 roze, ma bo nika roza jû aynî, roza bîne beno piro, ama sonê tera se vajî, yanî sonê park de nîsenê ro, sonê. Nika xestexane de hemen vînenê yanî. Nika verde hên, verde rûyê ey doman min tenê te jû pîrike dîyêne, jû maye dîyêne. Allah Allah. Pî? Heya, yanî hên her keş nêmusnêne. Ma pî? Ya pî ke êndî musnêne, zî nêmusnêne, nêzon xundê. Ama yanî êndî jêde maye dîyêne. Maye bi pîrike ra dîyêne. Ya cayê pî qe zu het de çin abi? Nika pêro maye. Ma bao, nika ke qese Heqe pers kena, new asmî zerrê xo de maye fetelno gureto ardo. Heqa to çika ke yanî? Ya, ya. Her kes goreyê emegê xo qesey, goreyê emegê ma ano. Ya, ya. Pîyê xo rê vajî. Wertê hîrê roj de namo senik nêne pira. Namo senik. Eke o doman wertê hîrê roj de nêmerd, hîrê roja dime namo giran nêne pira. Yanî no kî zof, zof muhîm o ya. Heya, namo senik, namo giran çik o, to ra tirkî de vajî. Yanî geçici. Tirkî mevaze, zonê ma vaze. Yê ke nêzanê, yê ke nêzanê bimusê. Yanî ama ma vazeme ke milet bimuso ya, tirkî mevaze. Namo senik nêne pira, ortê hîrê rojî, hîrê roja dime, hata tayîne kî hatan 40 bekle kenê, 40 vetêne, 40a dime namo giran nêne pira. Nika domo ke hona nêama dîna, name nêne pira. Nika, nê bo, nika pêro jîvane ra veto, goyndê pîrê xo ra kî. Nika to ay de xêr nêverdo, nika pêro çira veto, çira jîvane ra veto, kes nêzano. Çike nêdîya, to ke çîyê nêdî, to ke nêmusa, xo rê, tabi, tabi, gorê waxtê xo, gorê zamanê xo, ma nika xona de cenike bena veyvike pê manena, wertê çar hefteyî, ponc hefteyî de xevera xo jubîn ra bena. A êndî sonê, her roz kunê ultrason vanê, ultrasan vanê, no çik o? Ultrason vanê. Heya, pîyê xo rê vaj, de her roz de sonê kunê dî, hata vengê qelb hesenê. Yanî elbette ke medenîyet, teknîk rind o, to ayrı nê, to nêvanîme. Ama însan xunde ke medenîyet, teknîk ravêr şî, ama xunde kî qa kulturê xo rê gerek wayîr bo. Ti ke wayîr nêbîya, ti ke wayîr nêbîya, yanî eseme to nîno wendena hardê Heq ser o. Binê lingu de sonê. Ha, binê lingu de sona, bena vînd sona. Ya. Pîyê xo rê vajî, tayîne îşte hata 40 bekle kerdêne, hata 40 vinetêne, 40a dime xona namo giran nêne pira. Bîyêne ke veyviku ser o tivixe bîye. Ya kî vajîme ke doman nêmendêne. Da? Evet. Zafê tenê hên bîyêne. Nînû rê kî şîyêne taya cawu de, taya çê bawawu de, çê mulu de, ya ke na ravêr domanê xo bîyê, merdê, ora dime çê dîn de kemera tivixe vatêne, ek jû nêweşîya. Şîyêne kemera tivixe, kemera tivixe ardêne kerdêne domanî vera, o doman mendêne dîna de. Nêmerdêne. Pîrê xo rê vajî ya kî. A kemer kot ra ardêne? Îşte a çê bawawu de bîye, ya kî çê mulu de bîye. Allah Allah. Heya, a kemere kî to ra se vajîn, yanî hakî ra tenena qiza, hakî ra qiza, hên, ya gulerika, samotoka mi dîya, mi bi xo dîya kemera tivixe. Domanê waa mi nêmendêne, waa mi ramitîye, domanê daye nêmendêne, şî, vistewrê daye şî memleket ra, de nêzon çê kamî ra bî, çê Tanduxu ra jû ra bî, kemera tivixe gurete arde kerde domanî vera, o lacê waa min o ke nika tamur cineno, saz cineno, o layek ora dime mend dîna de. Yanî ma şexo de dîyo. A kemera tivixe kî mi bi xo dîya. Xora ke kemera. Senê kemere, tenê tarif kena? Çitur kemere? Nîya jê hakî, hakî ra yanî. Xora vay ke jê hakê gogerçîna wa. Hakê gogerçîna ra hevena girs a. Hakê zarance ra, hakê zarance ra nîya hevena girs a. Rengê o kewe o? Sene rengê o? Yanî awa ke mi dîye, rengê ho mor bî. Mor bî, ya. Ya, mor bî. Hanî a vinde ke pîrê xo rê vajî ayta lêwa mi de, biçimê daye de kemere esta, ela vênon ana qay. Ana vajîme ke ana na usul ser bîye. Ama na tenê girs a. Na ra qizî bî îşte, nîya. Na şekil. Pîrê xo rê vajî. Nika xora ke kemera tiviqê nêbîye kî tayîne vatêne ke roze beno ke ma rê lazim bena. Morî dest a, yanî mor sono xo rê vajîme, rizqê xo dima fetelîno ya. Yanî mor beqe pey guretêne. Mor ke beqe pey gurete, mor feka a beqe guretêne ardêne. Mor feka a beqe guretêne ardêne, a beqe kerdêne husk, dardêne we, vatêne ke tiviqê rê, hurênda nêweşîya tiviqê rê rind a. A kî kerdêne paç, kerdêne domanî vera. Doman unca nêmerdêne. No pêro îtîqat bî. Jü kî namê hermenû nêne domanû ra. Xora ke doman ke nêmend, yanî doman ke merdî, vatêne ke, lao vatêne namê ney, şey, jü namê Xirîstîyanî piranê, namê hermenî piranê, o milaket nêjdîyê ci nêbeno. Allah Allah. Heya. Namê hermenî nêne domanî ra, vajîme ke Riqose, namê hermenîyan o. Heya. Yemose, namê hermenîyan o. Efendim, ya name nêne çêneku ra, name nêne layaku ra, efendime söyleyeyim, îşte o domanî kî nêmerdêne, wes mendêne. Yemose namê hermenî ya? Ma vatêne namê hermenîyan o, bawo. Yemose, Riqose vatêne, nî namê hermenîyan ê vatêne. Yanî namê Kirmancî nîyo vatêne. Sira vatêne îşte î domanê ke, cinîye ke domanê xo nêmanenê, domanê xo mirenê, îşte cekna o name nanê pira ke doman weşîya xo biramo, doman bimano dîna de. Yemos ma de jêde bî virendîye de. Heya, îşte coka, yanî. Yemose. Yemose. Ama vatê namê hermenîyan o yanî. Pîyê xo rê vajî. Nika çewres vetêne, çewres çutir vetêne? Na kî zof muhîm a. Heya. Çewres vetene kî zof muhîm a. Çewres vetêne, heya. Pîrka domanî, doman ardêne. O doman hatan 40 roze her roz şutêne, ha, o kerdêne î domanî ro. Her roz. Yanî nayê kene, yanî na rozî kî kene. Heya. Her roz, her roz, 40 roz awe kerdêne î domanî ro. Roza çewresî kî kurezîne ardêne, lapê cew. Ha, hev nê, cew. Ya. Cew ardêne, kerdêne orte kurezîne, doman şutêne, 40 koçike awe pêmitêne kerdêne zerê jü qavî. Ya. 40 koçike awe pêmitêne kerdêne jü qavî, o doman ke şut, en peynîye de a 40 koçike awe kurezîne ser o kerdêne domanî ro, vatêne ustina hardê asmên şahîde vo ke na domanî hardê Heq ser o çewresê xo veto, Heqo bê cemerdîye, o hevo ke kerdêne, o cewo ke kerde lapa, kerde lapa xo kerdêne zerê kurezîne, vatêne ke rizqê ney jê na hevî jêde ke, emrê ney nîya bereketê xo tede bo, Heq can weşîye ci do, Heq verde xo rê xêr kero, wera dime ma û pîrê xo, ma û pîyê xo rê xêr kero, qomê xo rê xêr kero, nêheq ci ra dûr bero, zalim zulum ci ra dûr bero. Nîya xo rê sawî ser o duyayî kerdêne, sawî rê duyayî kerdêne. Xo rê îqrarê xo ser o bo, raa pîr rayverê xo de bo, wayîrê kewraya xo bo, wayîrê misayîvê xo bo. Xanê xo şên bo, Heq cao xêr nesîbê ci kero, Heq jûya sit helale tey vezo, vajîme ke layek bî, çêneke bî, aye rê gore. Ya. Peki millet amêne na tören, yanî cîran mîran kam amêne? Nê, nê, hên, endî pîrke be. Keş nêamêne. Pîrke, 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 verde pîrku na îş pêro. Pîrke. Allah Allah. Qayt meke. Ama pîrke verîn kamil bî, pîrkanê verano her çî zanitêne. Pîrkanê verano ma. Ti kî xo ra, pîrka xo ra her çî misa. He, ez pîrka xo ra misana, duzê Heqî. Çira, nika çê ma de çar domanî bî, çar domanî ke çewresê dînû vet, mi, ez bi xo nîya, mi bi çimanê xo dîyo. Pîrka mi 40 vete, ana memlekete hîrê tenê çêneke mi bî, lew nane to sa, mi 40 çênekanê xo mi bi xo veto. Mi şane memleket ra cew ard, ma pirêsine nêşkîme biyarîme, ama îta jû kevgîre kota ra mi dest, mi kevgîre ra vet. 40 domanu. Ya ti Almanya de bile raa ma ramena bira, Haq to ra rajî bo. Ez xonde ke no can mi der o, qe, yanî o cewo ke vajî ke gerek ayta ca bo, mi vîn nêkerdo, von beno ke jû rê lazim beno, doman ma qayt ken ke to a tewextir o, kes wayir nîyo, nîyo, pêro xo vîra kero şîyo bo. Pîyê xo rê vajî. Tayê zonene, her kes xo vîra nêkerdo, tayê zonene. Ya, na memleketu de xo vîra bîyo şî, îta kes nêvezeno, na Almanya de îta çîyê nêmendo. Yanî îta çin o, mi nêdîyo. Ayndî, yanî ana ke dormê ma de xonde îyê ke ez nas kon, hata î serranê veronu vajîme kewrayen mewrayen kerdêne, îlayê girêdêne, maşîn îlayê girêdêne, nika wek da, benê jê goşê kutik domanu ci ra kenê jêne anî. Yanî kerdo vînd şîyo. To ay de xêr nêverdo. Nika ma va ke tewixê ser o, jû kî şîyêne, qe mi na qesay xo vîra mekirî. Vajîme cênika ke domanê xo nêmendêne, şîyêne jû milî ya, şîyêne jû qaytê kitabî kerdêne. Vatêne ke yanî, çira domanê na cênike nêmanenê? Çik o, çi bawo? Ey milî qaytê yildiznamî kerdêne, yildizname vanê, kitab ma Kirmancî de qaytê kitab kerdêne vanîme. Ya kî şîyêne, mesela şîyêne Kurêsijî, Kurêsu tase nêne ro, qaytê tase kerdêne. Î vatêne, yanî î Kurêsiz bo ya kî o milo ke qaytê kitab keno, î vatêne, eke vatêne îşte toxtorî yo, vatêne na cênike bijêrê berê doxtor. Çare na, dermanê na, lê toxtor der o vatêne. Eke îşte bîn bîne, ya vatêne boa bîna, vatêne, ya vatêne tivixa, ya vatêne îşte çîyo de bîn o, î kî, î bava wa bi xo hal kerdêne. Vatêne no îşte ma o manî hal kenîme, ama eke îşte doxtor bî, bava o qarşî jî vatêne bijêrê na berê doxtor. Rew de kî nîya vatêne? Heya. Allah Allah. Ha, ma hesno nîya, yanî nîya vatêne. Vatêne îne dermanê na, qa murşîdê mi Hesen Efendî yê Başkoyî hîmetê xo hazir nazir bo. Jû ke şîyêne lewe, yanî jû ke şîyo lewe dey, vake îla gotêne qaytê ci kerdêne, vatêne ke ano tamam îşê ma o, ma nî hale kenîme, xora îşê xo, ya kî îşê xo nîyo kî vatêne şêrê doxtor. No, na dermanê sima, na derdê sima rê derman lê doxtor der, vatêne şêrê lê doxtor. Bê doxtor mevindê vatêne. Yanî Hesen Efendî hên vato. Vato qet bê doxtor mevindê. Îyê kî yê doxtor o çik o? Ya êndî ma, yine ez kî zon, ti kî zana. Mesele doxtor çik o? Peki, peki. Şîne ser, tamam. Ya. Şîyêne berdêne doxtor, doxtor, yanî uyo ke na cayî de, îşte vajîme ke da, qusurê can de esto. Yanî îşte boya binê nîya, tivixê nîya. Îno vatê îşte no îşte doxtor yo, vatê no, ha, nika, yê bimbareko xezna dîn de esto. Hesen Efendî dest eştêne têla hêrdisa xo. Girêdêne, vatêne, waştêne sima ra, dayêne Heq ra, girêdayêne mi ra. Ana hêrdisa mi berê teveriko, vatêne awo kerê buşî, burê, vatêne î pê manenê. Qe, îno dermanê xo hên dêne ci, yanî lewê Heqî de dermanê esto. Eke to îman îtîqatê to bî, to ana çim ra nê, ana çimê na zerrî ra ke to şêr kerd vînena. Ano çim mordek esto, hasa huzurê to ra kutikdek esto, hêrdek esto, qatirdek esto. Bawo no çim her mehluqatdek esto. Ama gereke ti na çimê zerrî ra bivînê. To ke çimê zerrî nêda ti kor a. Aşiq Veysel vajîme, pîyê xo rê vajî, Sey Qajî vajîme, Ala Vêrdî vajîme, na mêrikû ser a na çim çinê bî, ama çimê naca ya kerdî. Ya. Ha, gereke çimê naca ya. Ya xoca, nu zof muhîm o. Yanî, pîr, murşîd, pîrku, miley, yanî cayê ilim kî zonene, nu zof muhîm o yanî. Helbete, helbete. Ma bawo nika, yanî teyna her çî eve o hal nêkerdo yanî. Rew ra bile cayê ilim zonitene yanî. Bî, elbete ke cayê ilim bî. Yanî to ra vanê ya qa Hesen Efendîyê Başkoyî, jû ke şîyêne lewe ci ra vatêne ke, yanî eke îsê xo yo vatêne, ez ana îsê sima hale kon, eke îsê xo yo nîyo kî vatêne ke xo rê şêrê lê doxtorî. No îsê sima doxtor keno pak vatêne. Ya. Yanî î bimbareko nîya ra doxtorî kî musna ci. pîyê xo rê vajî. Îşte o kitab ra, yanî yî milê ya kî bavay, eke ci rê çike salix dîyêne, ci rê çike raya tarif kerdêne, a raya ra şîyêne xo rê dermanê xo rê, derdê xo rê derman fetelîyêne. Na kerge şiya, gonî kerge şiya, layê girêdene vano Özkan Gönül. Nika ez domanên de zaf tenge vîyarnon ra. Qaytê qalê kerga şiya kerdo vajî, ez vajî. Yanî mi ser o vîyardo ra, xo ser o vajî. Ez domanên de zaf nêweşî vîyarnon, nêweşa girane vîyarnon ra. Namê mi, namê pîyê mi nanê pira. Yanî namo senik vanîme ya. Namê mi verde namê pîyê mi no pira, Hemed no pira. Ez zaf nêweşî vîyarnon ra, zaf tenge vîyarnon ra. Mi cênê benê dewa Mixê Şixê de jûyo de Kudiz beno, derezaya to. Mi benê lê dey, mi benê lê yî bavay, yî Kudijî. Wo jû kerga şaya tey benê, wo a kerga şaya sare birneno, a nêweşîye çike bena, wo bimbarek mi ser a cêno. Ez xo ser o vajî qaya. A kerga şaya, yanî mi de benê. Ha. Ti çond ser de bîyêne? Îşte 5-6 asmey bono, ha. Allah Allah. 5-6 asmey bono. Zaf tenge vîyarnon ra. Îşte a nêweşîya de, nêweşîye de mi cênê benê. O zaman toxtor moxtor keş nêberdo. Ez gureta berdane lê bava Kudijî. Namê xo kî Memed bîyo. Eke xelet nîno mi vîrî, sey Memedê Kudijî vanê ci ra vatêne. Onca ko ser ra o? Nêzon kotî ra o, nika o, yanî o waxt de 69 de Erzingan de bîyo. 69 de. Erzingan de bîyo, o dewa Mixê Şixê de. Dewa ma ra Çolxas ra, hevena dot ra Çağlayan ser o, ti qe şiya Çağlayan nêşiya nêzon. Zon, zon. Ti 69 de ama dîna, ênî ma? 69 de amane dîna, rîyê dîna, ya. Îşte, yanî a kerga şaya mi de, eynî jêde kî, na bînû nêvonê, xo ser o qesî kon. Kerga şaya mi de sare birna yanî. Berda çê sey Memedê Kudijî de. Pîyê xo rê vajî, nika doman hewn de ceneqîyêne we. Vajîme pesewe, peroz, doman ke tersêne ceneqîyêne we. Yanî hewn de birden doman ceneqîno we. Ardêne, yê domanî ver de Qurane kerdêne ra, kitab Qurana kerdêne ra, nîya pîrê xo rê va, anîya salix dî. Nîya kerdêne ra, o doman ke matê orteyê kitabî mendêne, nîya birde ver de çip qapan kerdêne, dêne ca. Xora ke o doman ceneqîya we, êndî daha o ters mersê xo remêne, doman bîyêne wes. Domanê 40. Ya, tayê vendox, hoca vano ke tayê vendox, yanî senî ke jêde nîya, yanî jêde bo, to anî vero, vano ke Qurane hen nêkerdene ma de, yanî Mamekîye de Quran nêkerdene, ama non mon ardene, kerdene. Ya bira, bira, yê ke xo rê êndî ta Quran muran vanê ma de çin a, yî vanê, yî şêrê vacê, yok, o qesî mesela. Zaya qesey kon, yî mi siyaset û polîtîka, polîtîka de çin o. A sevet ra nîvanê ama, vano ke dewa ma de hen nêkerdene. Heq bo ke zafêrî, o cê de to Kures bo ke zafêrî, vanê ke yanî ma de Quranê çinê bîye, ma Qurana qey ma nêhesna, nê bira ma xunde ke Heq dismenê zanê xo mekerî. Ma na milet Încîle wendêne Heq kena ya. Na Dêsim de ya, seveta polîtîka nîvanê, mi rê hen yeno, yanî mordem nêdîyo, coka hen vano yanî. Ema heya beno ke belkî nêdîyo, ayek to nêvon ama nika ez na gore siyasetê na wertî qesey kono. Yanî na ta vanê ke îşte ma de Quran çin a, ma de no çin o, ma de wo çin o, pêro kenê binê cilkê şare ya, însan Heq dismenê canê xo nêkeno. Yanî to ke çike, ha to ke nêdîyo, ha reyna von na qesê xo. Nika ez vajî ke ti mi ra jû bi qese pers kena da, jû mesela ser mi ra pers kena. Nika mi ke dîyo, ez gereke bextê xo merjî, aya to ra vajî ke ya pîrê mi, mi na dîya, na nîya, nîya ra. Ama mi ke nêdîyo kî, ez nêşkîn ke vajî çin o. Mi ke nêdîyo, na, yanî nîna çinebîyayîye. Yanî ney ke vano ma nêdîyo, hem vano. Eyvallah, ha, eke vajê ma nêdîyo, tacê sarê min o. To a nêvo. Eyvallah. Ama eke vanê çin o, ez aya de îtirazê mi esto. Eyvallah, eyvallah. Tamam. Ma qesa o nîya raşt kerîme, kes zerê keşî memano ma ra. Yanî hasa ma tozê binê ninganê alem mi, herkes tacê sarê min o, ez kî, yanî çîyo ke nêzon, ez kî xo rê muson, ma pêro kî roz be roz xo rê her roz çîyê museynîme. Pey de honda kitab est, vîneme. Yê ma baba, Kitab gerek însan eve xo bo, ha, gonde ganê pîrê xo ra kî. Kitabo pîl însan bi xo yo. Însan bi xo eve xo kitab bo gereke. To ke kitabê zerrî nêwend, na kitabanê bînû çixayêk wanena biwane, xo de ez to ra vajî, wayîrê to bo ke pêro eme wo tal o. Na Kur'an ser o hoca çî vajîne, yanî fikrê to çik o, na mesele xorî ya, ti zona. Vanê ke, yanî sifte Osman Kur'an kerdo top, ayet, hadîs, madîş. Yê miletê ma coka ra, yanî Kur'an ra tene dûr vinet. Naye ra se vana? Nika tarîx de a qesa raşt ya, jûr nîya. Nika Kur'ana ke verde wextê Mihemed de kitab nêkerdîbi. Yanî îşte pel bîye. Çêna Ebu Bekir de bîye, zu Osman. Çêna Ebu Bekir de nêbîye. Çêna Omer. Daye re gurete falan. Çêna Omer de bîye. Çêna Osmanî Hafsa de bîye. Babo. Çêna çi Hafsa de, namê xo Hafsa wa. Ya, ya, ya. Hafsa de bîye, Hafsa ra gurete arde. O ta o waxt, tayê ayetu ser o, tayê surewu ser o nîza bîye. Nira kî venga Elî da. Va ke venga Elî dî, ema qana çê Mihemedî bîyo pîle. Ala na Elî de çi esto, çi çin o. Ez vajî tenê vinete ra de înternetê to. Tene, hoca, vengê to şî, tene kamera ra dûr vinde. Nê, nê, ez kamera dûr yan, ha. Pîrê xo rê vajî şî, yanî na mesele na Quran heqet zaf derg o. Mi na kitabê xo de Alevîlik. Kilmek, kilmek vaze, kilmek. Mi zaf, zaf, zaf derg, derg mi gureto nusne, na tarîx ser mi rê nusno. Nika şî venga Elî da, Elî gurete, Qurana ke Elî eve xo nuste kerda, nika ma Kirmanckî de, Tirkî de tefsîr vanê ya, tel bi tefsîr a. Ju ayete çinay ser o ama, kamcî waxt ama, kamcî meselî ser o ama. Uşt ra Bekir va ke, ma Qurana ke to arda ma aye qebul nêkînme va ke. Elî guret meclisê Quran ra eşt tever. Yanî o mecliso ke yînû kerd top, Elî kî a Qurane arde, yînû guret, Elî o meclis ra eşt tever. Qebul nêkerd. Ma ke Qurana ke va ke to arda ma to qebul nêkînme. Gano tarîx de sabît o. Wera dime nîne guret, nika vajîme ke vurna. Çixaya ke vurnenê bivurnê. Vajîme ke vurna. Vurnenê bivurnê kî, na Elî gora dima ama, destê îmamî gora dima ama. Tede beno ke nika Qurane de, wendîş de tecwîd vanê ju, ju kî hereke vanê, yanî noqtey yenê herfû ser, yenê binê herfe, yenê serê herfe. Nika Qurane naza de xelet kerd. Vajîme ke qa Xelîl Öztoprak na Qurane ser o zaf îlim tedrîsat kerdo. Misir de şîyo wendo. Nika miletê ma zafêr Xelîl Öztoprak nas nêkenê. Vanê ke şîyo Xelîl Öztoprakî Qurana newî arda. Hasa, hasa, na qesa jûr ya. Xelîl Öztoprak Qurana newî nîyarda. Xelîl Öztoprak va ke, Qurana ke ewro va ke mewcûd a ma dest ra, sima aye cenê xelet tefsîr kenê, xelet. Sima tefsîr. Ama naye qewul kene ti henî ma, yanî wextê Osman de Quran vurna. Nika wextê Osman de kerde kitab. Tamam, hem kî vurne hem vanê yanî. Pêro şey vazê, nika jü însan ke jü qese va ke, çîyê va gereke ti eqsî de îspat kerî. Nika ez vajîme ke von ke qe ano qese nîya nîyo, nîyaro. Çira nîyaro? Kitab vezo, von ke qe na kitab na qese keno jûr. Nika ma ke Ama kilamê Bektaşî de kî xoce vereno ra vanê ke sevete olî honde ayet amay nî qewul nîkerd, vurne falan, yanî edebîyata Bektaşîye de kî çîyo enen este yanî. Nika jü tene edebîyatê Bektaşî de nîyo, qa nika Kuleynî şîya ser o îlim û alîmo de xirt o. Nika min jü şîyayî ra ma kotme nîza na meselî ser o. Mi va ke Qurane de wext de tayîne xelete kerda ci. Mi va. Î kî va ke, nê va ke ti jûr kena va ke. Ti alîmê, alîmanê ma ra jû ra delîl bîya, ez qesa to qebul kon. Mi kî alîmanê şîyayî ra dîrê delîl ard. Mi va qe, ano alîmê sima wo, ti qesê ney qebul kena? Qebul ke, va ke heya qebul kon. Ma mi va ano mordem na kitabê xo de vano. Ama nika kam ke vano kî gereke eqsî, yanî ano ke jûr yo, ano ke raşt o, gereke ma raşte biyarîme meydan. Yanî, Eke em vanê nîya vajîne, yanî îyê ke ame Alî ser o, ey aye vind kerdo, vind kerdo, kerdo vind. Unca Alî ser o Quran de ayetî estê, gone awe pîrê xo ra kî. Esto ama tayê vanê, yanî senî ke jêde kerde vind. Nika Fatîha ke wanenîme da, vajîme ke kilîtê Quran Fatîha vanê. Fatîha ke wanenê, ma nê. Qa ma nê. Alimê sunnî vanê. Îyê ke vîjdanê xo nêrzenê, îyê ke bextê xo nêrzenê vanê ke na Qurane heqa ehlî, na ayetî heqa ehlî beyt ra. Ya. Na Fatîha vanê heqa ehlî beyt ra. Qa ewk, Qul Hîmmet jü beyta xo de name 10 îmam de Quran ra qa çitur zikir keno pîrê xo ra vaj. Vano, Bismillahî nuru Xuda Haq için, kalma günahları eleman mürvet, elhamdülillah didar-ı cemal Haq için, kalma günahları eleman mürvet. Rabbül Alemin Aliül Mürteza, Errahman Rahim çektirme ceza. Şah Hasan Hüseyin lütfeyle bize, kalma günahları eleman mürvet. Maliki Yevmiddin'de ilmi buldum, İmam-ı Cafer'den bir himmet aldım. Bakır-ı Cafer'e tecella kıldım, kalma günahları eleman mürvet. İyyâke na'budu Musa-i Kazım ve iyyâke nestaîn benim niyazım. İmam-ı Rıza'ya doğrudur özüm, kalma günahları eleman mürvet. Ha, dikkat ki, Quran ebe, yanî Fatîha be name 10 îmamî ra pîya zikir keno vano. Peki. Tamam. Qesê yê tu ya, ez pers kon. Nika besekena naye erzena. Tu vana ke nê na ma de çin a. Nê, nê, esta. Esta. Ma Kul Hîmmet vato ha. Ez nêvon qa no qesê yê mi nîyo. Kul Hîmmet naye vano. Ez jî nê, naye, anîya to rê 10 tenî beytu an, yanî îtîqatê ma ser 10 tenî beytu to rê ano, ayta wanon to rê. Ez, nika, ma vajî. Xoce, xoce, mi mesele de xorî kerde ra. Na mesele, na mesele programa bîn de qesey bikerime, programa bîn de. Zof, zof xorî ya. Ebe saatu na nêqedîna. Gonî awe de pîro xo ra kir. Na mesele. Ya, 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 ya. Esto aya qesey bikerime. Yanî bextê xo merjime çike esto, aya qesey bikerime gereke. Aha ma ke çin o kî, vajime ke çin o. Peki mileta ma çayê yanî se serrî yo ke, yanî belkî 1000 serrî yo ke na resmî Qurana ra dûr vinet? Nê, nê, çayê yanî? 1000 serrî nîyo, pîrê mi qesa henêne, ma vaza qesa xelet a. Na Qurana ra çond ser? Ana ortê na 30-40 serre de milet ceneqîya we. Çira ceneqîya? Nika miletîk tayê heqlî yo. Ez heqê don miletîk çira zana pîrê mi. Nika nîno çi xiravîye ke berde, berde besnê Qurane ra. Yanî îşê Emevî, xirava Emevîye û xirava Yezîdî, xirava Muavîyeyî, çike bîye nîno berde her çi besna Qurane ra. Wexto ke tercume kerd, wexto ke tercume kerd, yanî goya aslî tercume nêkerd, pîrê xo rê vajî, coka miletîk ci ra ceneqîya we. Nika, yanî ez pîrê xo rê jû mîsal bidî. Vaka suresi de vano ke, îyê ke kitabê xo, emel defterî xo hato raşt ra danê ci, xojî ve dînî bo. Yî daîma sabîyayî yê. Îyê ke emel defterî xo, kitabê xo hato çep ra dîno ci kî, yî kî bêbext ê vano, yî kî xiravin ê. Hesabê dîno, gorgîyê dîno zaf çetin vêreno ra. Ha, qaya nika Qurane de naya vano. Nika nî cênê naya çarnenê tirkî, tirkî de ke çarnenê, aynê na sîyaset sağcı solcu meselesi ser. Aynê na meselî ser. Vanê ke yî solcu sonê cenneme, yî sağcı sonê cennet vanê. Qurane cênê nîya çepçi rastçi hev vazê. Çepçi rastçi hev vazê. Nika ez hên von, nika zafê aqilê xo ser nêsono, qese gereke terîk bikero însan zana. Ama ma qesey bikerime ke milet bizone yanî. Neyse, tayê çî pers, vendox kî tayê çî vano, to rê vajne. Vaze, vaze. Eke qese to qedîya. E, vaze, buyur. Tamam. Selçuk Demir vano ke, yanî tirkî vano, tabî ez çarnon zonê ma, Quran destê pîr ve dedû de nî, teyna mile de bîye. Destê mile de bîye. Selçuk Demir nîya vano. Hayri Dalkılıç kî Qurane kerde gilê tirkemano, mizrak vato, binde, rakerde vînd, dima venga ulemau de newe nuştine. Naye zofetenî qewul kene, xelet kî nêşine, H. Öztoprak kî nîya vano. Nê, uza de xelet esto. Hayır, uza de xelet şîyo. Wexto ke Qurane kerde tirkemanu ser, o wext êndî daha kerdbi kitab vêrd ra şîbi. Yanî ora dime keş toa nêkerd. O waxt Muawîyayî ve Hezretî Elî ra ke ceng kerd, o ceng de bî. Ora dime reyna nênusn. Na nustaena ke ma vanîme dewrê Osman de bîye. Heya, tamam. Dewrê Osman de bîye. Yanî ora dime Alî ama, ora dime Muawîya ama, xona na Qurane kerde Tirkemanu ser. Yanî tarîxî gereke hurênd de vajîme. Uza de tenê Qesê Selçuk ra se vana? Qesê Selçukî kî qesa xo heq a, nika Qurane milu dest de bîye. Ama jû bavao ke vajîme ke wendo, îlim tedrîsat kerdo, mileyên ser o destur gurete, deyrê kî bîye. Eke nêgurete, ey de bîyêne. Nêgurete kî yanî nêwendo, nêzano ma, nika to ke çîyê nêwendo, nêzana bicêrê xo dest, gereke zaf se vajî. Peki pîr, murşid, rayver jêde kilam milam vatene, duayî kerdene. Nika yanî Quran ra honde çî nêwanene hoca ya? Nika babao, nika vajîme ke deyîşê beyîte ke vatêne, yanî Quran ra tever nîbî ke a. Nika ti Elbet, elbet, elbet. Nika vajîme ke deyîsanê Pîr Sultan ti wanena, deyîsanê Şêx Atayî ti wanena, deyîsanê Dîwanî wanena, deyîsanê Dawud Sularî wanena. Ka nika rey, anîya jû arşîvê Dawud Sularî bijê xo dest, anîya 50-60 kilama Dawud Sularî gos de serne. Evet. Bira vano, Elîf Allah, mîm Muhammed, lam Alî. Dawud Sularî vano, ez nêvono ha. Ya ti kî vana canım. Ya ama ez qesê pîranê xo vono ha, ez nêvono. Ez qesanê dînî vono. Nika ez xo Eyvallah. Ez qesanê rayveranê xo vono. Mi ke pîranê xo ra, murşidanê xo ra, pîlanê xo ra, milanê xo yê verênû ra mi ke çi hesno, ez ke dînû ra çi museno, ez aye von. Ha hîmetê dînû ra toa ke eşte zerrê mi, gegane xo rê kon kilamû, kilamû de von, unca wek hîmetê dînû ra, mi de toa çin o. Hîmetê yê pîr ra o yanî. Huner mi de nîyo, huner mi de nîyo, huner pîrê mi de o, hîmetê pîrê xo ra von. Weke hîmet mi de ez bene kam bo. Hoca, tayê ki nîya vanê. Vanê ke Quran eve destê milu ame werte Kirmancu. Yanî rew re çinê bî, ama sayîyê milu de amey hardê ma. Naye rê se vana? Yanî ez pers kon ha, xelet meso, xelet meso, fikirê mi ki esto. Yanî vendox pers keno, ez ki to rê van. Nika pers bo, areze bo ke bêro meydan. Nika na qese kam vano, to ra vaj. Na qese Mehmet Bayrak vano. Verve na wertê na miletê ma de Mehmet Bayrak na qese ard zon, va ke Abdulhamîd ra ravêr va ke Dêsim de Qurane, kitab mitab çinê bî. Ya. Va ke Abdulhamîdî Qurane arde Dêsim, ora dime xona Dêsim de Qurane îcad bîye. Nika bawo ana qese a, aslê xo çin o. Çira aslê xo çin o? Qa ez pîrê xo ra vajî. Ha, çê ma, çê Milan o. Ma ne Abdulhamîd hesno, nek ma nîya, nek hey, ma pîlanê xo ra keşan hesno. Ano ena mi Şerîf o, 35 serrî yo dest ra nusno. Î kalikanê min o. Evet. 35 serrî yo, qa. Endî nîya. Kamcî zon der a? Hem Arabî yo, hem Tirkî yo. Yanî nî de mi jû meyît ke dard we ser o çi yeno wendene. Vajî kamcî ayete yena wendene, xizmeta meyît çutir bena, na meselî ser o nîya pêro na kitav de ya kî vajîme ke îşte jû nêwes ke, jû ke kot nêwes îşte, dîrê vajîme jû dua, jû xizmete çutir yena hurêndî, kamcî nêweşî rê sava, kamcî dua yena hurêndî, ana kitav de jû be jû nusno. Yanî yazîyo kan o, yazîyo verên o. Hem Arabî Qurane tede esta, hem kî Osmanlıca vanîme ya. Osmanlıca nuste kerdo. Nika yanî Say Abdulhamid ra avê ke esto. Tam vana. Nê bawo nika qa secerê ma de estî. Î 1000 serrî, secera Kureşî 1000 serra wa hat, hata hama 1000 serra wa esta. Wextê Selçuk, wextê Alaaddin Keykubatî de da. Secera Ağuçanî esta, secera Dewrêş Cemalî esta, secera Şêx Ahmed Dedeyî esta. Na secere de pêro yazîyo kan o, pêro ayetî, pêro Quran ra ayetî estê, namê destê îmamû tede zikir kerda. Ya, tabii, tabii. Ê ma pekî, nika Dêrsim de ke vajîme ke kitabî çinê vî, wendiş çinê vî, Quranê çinê vî, nî kotî ra amay bawo, na miletî çutir nêwendî, çutir xebera xo nînû ra bîye? Nika ewk vano ke kitabê xo de, Nurî Dêrsimî. Qa, kitabê Nurî Dêrsimî ra to rê salix bidî. Nurî Dêrsimî vano ke, vano ecdadê mi, pî û kalikê mi, eba 1000 serranê ke vano na welat de vano milên kerdêne. Ya, hem vato ya. Qa, kitabê xo de vano. Ya. Peki, na nî sure ke bêro îsê xo rê ke ama qesanê Nurî Dêrsimî cênê kenê tac nanê ro sarê xo ser, ma na qesa ke Quranê ser o vata, çira înkar kenê, kenê binê cilikê şay ra? Ya Ama tayê vanê Nurî Dêrsimî, pîyê Nurî Dêrsimî ardê, tayê vanê. Baba, vajîme ke pîyê Nurî Dêrsimî ardo, ma pîyê Nurî Dêrsimî kotî ra ama, no kotî bîno? Ey kî milên kerdene, coka em vanê. Milên kerdene, ama vano ke ebe hazar serrane ke kalikê mi vano na Dêrsim de milên kene vano. Coka na vano mi rê zaf hurmetê xo ci rê vano, zaf ci rê hurmet kerdene vatone na milên ser o. Ama koke o mordemek ser o ki, yanî, qomê ma nêame hona zu fikir. Yanî o ma ra o ya ki xam o, milet qesey keno. Êndî xam bo, xas bo. Nika xamênîya xo, xasênîya xo ca verda uza rone. Dêrsimî, yanî ez mesela jü Nurî Dêrsimî ser o von sadece. Nurî Dêrsimî, yanî jü mesela dey ser o sadece an zor. Ama esas mesele xo, yanî secereyê ke Dêrsim de, ocaxu de estê. Vajîme ocaxê Kurêş Bawo de, secera Kurêş mi de esta. Secera Kurêş mi de esta, secera Bomosirî esta, secera pî xo rê vajî, Şêx Ahmed Dedî esta. Ê qaytê ci kon pêrune wanon secera de Fatîha vêrena ra. Pî xo rê vajî. Nika Munzur Güven Kılıç ki vano ke hoca, onca tirkî vano, ya nîyadoxî de zonê ma binuse. Ez sarnon waxtê ma sono. Vano ke 1850 ra tepîya Dêrsim de medrese kerdene ra. Medrese. Yanî waxtê Abdulhamît de, hadîsayê Abdulhamît de, Quran o waxt vajîyêne. Ya qesê Mehmet Bayrak bi qesey kenê, îşte mi to ra va ya. Ya Munzur Güven Kılıç vato ya. Ama qesê Mehmet Bayrak pêro qesey kenê ya. Babo. Yanî nika jü ke jü qese va, hîmetê cedê to Kureş ra, ez zon o qese kotî ra yeno. O qesê Mehmet Bayrak, Mehmet Bayrak na qese vano ha. Yanî, ama o waxt, hoca, o waxt medrese kerdene ra, Xozat de, Pertek de, Çemişgezege de. Yanî a het ra Bayrak vato, mi rê hen yeno yanî. Ama tabî ave kî esto, ave kî bîye, qese to rast a. Nika vaze ke qa, nika Mehmet Bayrak vano ke, Mehmet Bayrak, yanî îşa de hên acayîb a ke, qeso ke waxto ke da Îttihat ve Terakî Kirmancîye ser o, ocaxî ser o heqeret kerdo, Kirmancîye gureta kerda dîno de bîn, qeseyê ke yî Îttihat ve Terakî Cemîyetî vatê, Jön Türkû vato, nika yî qesû Mehmet Bayrak vano ha. Hêfê ma ya, hêfê Kirmancî ya. Nika qesê dismenî, qa qesê dismenî Mehmet Bayrak cêno, ano verê ma vano Kirmancîye nawa vano. Hoca, ma gereke malumat bidime wendoxû ra, nîyadoxû ra. Yanî qese ey beno, qese bîn beno. Ma raştîye qesey bikerime, to ra gos dame nika. Ti raştîye vaze ama tayê nîyadox kî belkî xelet zoneno. Ma rast keme yanî. Nika qesa, nika yanî 1085 ra dime Qurana ama Dêsim, wayîrê na qesî Mehmet Bayrak o. Tamam, hem vo. Nîyo. Jüyo bîn nîyo. Yanî kitabê Mehmet Bayrak ana pê mi de 10 tenê kitabê xo estê. Her kitabê xo de ga qese vano. Yanî no qese Mehmet Bayrak o, qese jüyê bîn yo. Nika vajîme ke Munzur Güven Kılıçî kî vano, jüyê bînî kî vano, nînî xo rê nînî ra heşîyê pê. Yanî kitabanê uza ra, belkî uza ra wendo, belkî înternet de wendo. Heya, yanî înternet de bo kî, kotî de beno bibo, no qese, qesê Mehmet Bayrakî yo. Qesê jüyê de bîn nîyo. No qese Mehmet Bayrak kerd ortê Kirmancîye, ez aya von. Eyvallah. Nika vajîme ke hênî yo. Qe vajîme ke, pekî na verde Milo, çê Milo bî vajîme ke kalik de, babik de, 300, 400 serre. Qa to ra von ke nika Abdulhamît, serranê Abdulhamît hesab ke 150 serre wa vajîme ke. 150 serre na ra ravêr bîyo Abdulhamît. Ya ma ana 300 serra kalikanê mi ra yena. Abdulhamît kot bî o zaman? Nika, tamam, mi de buyrux esto, yazîyo kan ra. 250, 30 serra, 300 serra wa. Yazîyo kan ra buyrux o. Yazîyo kon, yanî Osmankî ra vana, ênî ma? Osmankî, ya, yazîyo kan ra, Osmankî yo, buyruxê Şêx Safî yo. Nuste kerd, dest ra nuste kerdo. Î kî hunca Dêsim ra jû milî da mi. Yanî ju kokim Dêrsim ra wo kî eve xo Siliz o, bira Hesenê Silijî, namê xo Musa bî, wo kî Miley bî, Hesenê Silijî kî Miley bî, di birayê pîya Miley bî. Ana Erzingan de sura ke sona Çağlayan, Mılaköy ra ravêr, Yeniköy de niştên ro, awo buyruğu kî ay Hesenê Silij, birayê Hesenê Silij, Mile Musay da mi. Ema 250 serrî yo dest ra nusno. Peki na memleket de Dêrsim de ke Kirmancî de ke çîyo yanên çinî bî, bao nînû kotî ra ardinî? Peki, naye pers kerne, îyê ke ti qale kena, î Quran, î secere, Quran vajîme, yanî na resmî Quran ra jû yo? Nika Quranê pêro jû ya. Hardê Heq sero kotî ke esta, Arabîyê xo pêro jû yo, ama eke çarna Tirkî. Qa na mesela zaf muhîm a, pîrê mi. Eke çarna Tirkî, her kes gore sîyasetê xo çarneno. Nika vajîme ke cao jû de qe nîya name namazî nêvêreno ra. Yanî qe qalê namaz çin o, ano jûr keno uza çarneno Tirkî, parantez keno ra, namaz keno ci. Ta Arabî wanena, qayt kena, jûyo ke waneno, jûyo ke mesela vajîme ke ewk îşte Yaşar Nuri Öztürk ya kî îşte İhsan Eliaçık ya kî vajîme jûyo ke destê xo vicdanê xo nêerzeno, efendime söyleyeyim, waneno, vano, yaw vano, ti çira hîle kena, vano. Qe ez vano ana zon zanono, jê zono pî û kalikê xo zanono, vano ti ayta de hîle kena ci, ayta de ano qesewo ke ti vana tede çin o. Ça mi rê ti qan kena, çira ti hîle kena Qurane? Nika hîle. Tamam ya, ma yanî mesele de, honde mesele de giran qesey keme ke çitur vajîme ya. Ti devam ke, tamam abi, peki. Ha, nika eke çarnenê Tirkî, gore sîyasetê xo. Nika IŞİD çi cêno çarneno, piştîya xo keno ci. Efendim, Selefî cêno çarneno, gore fikrê xo keno ci. Milliyetçi cêno çarneno, gore fikrê xo keno ci. Pîyê xo rê vajî, nêzo Fethullahçi cêno çarneno, gore sîyasetê xo keno ci. O bîn cêno çarneno, gore sîyasetê xo keno ci. Yanî Quran hên kenê ke bara Quran ra vezenê. Nika Kirmancê ma kî kes nêwaneno, mereq nêkeno, ya nêmusenê, ya ana rey ana na zon bimuse, ana Arabî rey so, ti Îngilîzkî musena, Fransizkî musena, Almankî musena, nêzo ti kamcî zon musena, rey ana Arabî bimuse, biwane, ala heqeten nî se vanê ya, ala îta de raştî jûrî esta, çina xelete esta, çina, yanî xunde pî û kalikanê ma kî na mesele xo qesey kerdo, ardo, na Qurane nêşta, êndî raşt, êndî xelete, na wenda meyîtê xo pê darde we hatan na roza ardê. Ala rey yanî vîjdanê xo merce dest ra, ana vîjdanê xo ser ne biwanê, ama yanî asil biwanê. Uyo ke nêzo falan çarno, bêvan çarno, yê bîn çarno, aye nê. Ya jû domanê de xo birusne, unîversîta, îlahîyat, şêro bimuso, efendime söyleyeyim, bêro xizmete bikero. Ana za ke eke raşte jûrêk vezê meydan ma pêrek bizanîme ha. Nika kes nê. Ama hoca vanê ke yanî neyse ti devam ke. Kune, ne baba o kune Google. Ez nîzon ke çi pers kerne yanî. Nika kune Google, Google de çik ama verenîye gore de qesey ke. Ya henî girunê nîya. Ez aya qebul nêkon. Yanî Qurane de vanê ki îyê ki dijdîye kene, sare, yanî bojîyo, desto, cireke falan. Vajîme ki ma qewul nîkeme yanî. Nika mana xo esta, pîrê mi. Nika a roze mordemê kerd na meselî sero şî guret ard, ewk sero qesey kerd. İhsan Eliaçık de qesey kerd. Ya. Mi pelga xo de bare kerd. Nika Qurane zanitê xo dest ra biwane, bin bimuse. Îyê ke vîjdanê xo nêerzenê, bextê xo nêerzenê, dîn ra bimuse, biwane. Nika to ke şî kitabê selefî wend, gorê selefî to qaytê Qurane kerd, ta Quran ra dûr ya. Quran de çîyê nîyanen çin o? Çin o wa. Îlava kenê, soynenê ci, îlava kenê, soynenê ci. Babo, îşte gore. Dema Quranê ma, Quranê gore çarnoxê, înî nîyê. Quranê înî zovna o. Quran, ya, tabî ke eke çarnenê, îşte kenê, yanî ti ke wanena ti şaş bena vana ya no çik o. Yanî ti ke wanena ti şaş bena vana no çik o yanî, no senî yanî. Nika qay vajîme ke Quran de vano ke Bakara suresi ayet 115. Vano, cao ke roz vejîno ki rûyê Heqî uza ro, cao ke roz şino çê xo ki rûyê Heqî uza ro, ti rûyê xo çarnena kamcî het biçarne, vano Heq uza der o. Peki, bao, ma Kirmancî de se vanîme? Ya, ya. Nika na qesa, ana ayeta na Quranî, çinaya ma rê ters yena? Xo çarna ra kamcî het biçarna vano Heq uza ro. Ya. Ha, ma peki ma ke nêvanîme, ma ke nêvanîme ke ana alem de, dîna alem de Heq her ca de tecelî keno. Ti ke zere û can ra vero cêre so kemera huske, ver kemera huske ra to ra vareno. Ma ke na qese nêvanîme, ya ma na mesele, ma jêde çarna ra berd, yanî asil ra vêrdîme ra şîme, baxse mesele ser, na mesele ma gereke hurêndî bijêrîme dest ke mesele ma nîya zaf tê orte ra mekuyê. Ma hunca ana Quran mesele na Quranî ta qapan kîme, roze, eke nasib bî, jü teyna na Quranî sero qesey kîme. Beno. Ama ebe çime, ebe kaynağı, ebe kitabı, ebe meselî sero qesey kîme. Yanî hên qaytê Google kîme, Google ra çika ama verênîya ma qesey bikîme, hên ya îse mi îsane de çune, ez qesanê enenu qesey, qesanê bezu qesey nêkon. Nika ma 40 doman de mendîme, 40 doman sero şîme hunca. 40 ra dime doman ke pede pede bîyêne pîl, wexto ke didanê domanî amêne, danî potêne. Ya. Pîrê xo rê vajî. Danî potêne ardêne verê doman de nîyêne ro, hunca jü kitab ardêne. Jü qeleme ardêne. Jü meqes ardêne, masa sero za tepsî nîya jü xonçike sero nîyêne ro, danîk sero nîyêne ro. Doman ardêne, îşte o sifrî ser, doman ke sifre ra çi guretêne vatêne ke o a sinate cêno xo dest. Eke qeleme guretêne vatêne no beno memur. Eke kitab guretêne vatêne no beno mile. Eke meqes guretêne vatêne no beno terzî. Nîya hîrê çar çey çî ardêne sifrî sero nîyêne ro, aye ra gore doman ke sifre ra çi guret, pîyê xo rê vajî, sinata domanî aye ra gore belî kerdêne, vatêne nîya beno. Î danî. Herhalde, ti herhalde kitab gureta. Ma nêzon de nîno mi vîr nika. Nêzon. Pîrê xo rê. Herhalde ke nika yîme pîrê mi kitab da mi dest. Ez xo rê ke qesey kon, defterê pîrê xo ra weno qesey kon. Ez, eyvallah. Jêde kêm, yanî mi de toa çin o. Unca ha qese vajî. Ez xo rê xunde ke nîya devir kono ha. Î mi xo rê, eyvallah. Îsê mi uyo. Pîyê xo rê vajî, danê doman ke amêne hên bîyêne. Nare kotêne hawt ser domanê, qa na jü mesela, ma mesela kerde ra, meselê ma pêro xo vîra kînme. Babo, nika o 40 ra dime ma û pîyê domanî qirvanê sare birnêne. Domanî rê. Xora ke vet kerdo, o kamcî jarê ra vajîme vet kerdo, a jarê ra qurbana xo kerdêne. Ama qe vedê xo ke çinê bîyo kî, unca o doman ke bîyêne, eke çêneke bo, eke layek bo, ferq nêkeno. Vatêne talîyê xo xêr biro, Heq tey ci ra alvaz bo, jarê dîyarî vatêne tey alvaz bê, ardêne ci rê jü qurbanê sare birnêne. Î domanî rê. Pîyê xo rê vajî. Îşte waxt. Ha, çîyê pers kena vaze. Yanî onca Quran sero ti kilmek çî vake o zof muhîm vî. Ti vake ya çi qafçilîye ke kerde tarîx de name Quran ra kerde. Heya. Herhalde sebeb nayo hoca, mi rê hen yeno yanî. Bao, nika gonya o de pîrê xo ra kî. Yanî îson kî IŞİDçî de nîyadano, Sûrîye de, Irak de se kerdo, yanî na serrune peyonu de. Yanî îson Misliman rê kî dûr vindeno. Misliman, Misliman eke naye, ma Misliman nîme. Qoma ma hem vatene. Ez ga qa Mislimanênî, Îslamîyeto ke vanê, eke awa IŞİD kenê, awa ke dîyanet keno, awa ke to ra vajî, yanî xizmeta gorê aqil û fikirê Muawîyeyî ser o Îslamo ke vanê, eke Îslamî awa, ez Îslam nîyane. Mi rê lazim nîyo. Eke Îslamî awa, ez Îslam nîyane, haşa. Ama nika ti qaytê qesanê Sey Qajî kena, Sey Qajî vano ke dînê ma dînê Îslamî yê, qeterê ma Mehemedê Homete wo. Ano qesê Sey Qajî yo, pîyê mi de qesê mi nîyo ha. Sey Qajî Ya, ya, tabi, tabi, zon. Zonê Kirmancîye de dey sera mordem esto. Yanî kilamu ser o, îtîqatê kultur ser o zon ardene, Sey Qajî ra dot mordem esto çin o? Sey Qajî vano, vano dînê Xeylê mordem, xeylê mordem esta ama Sey Qajî kî pîl o yanî. Nayîne ra zû yo yanî. Bao, keş jê Sey Qajî kî nîyardo zon ha. Nika vajîme îtîqatê kilamîye keş jê sarê dewresanê Qizilbelî keş nîyardo zonî. Ama hatê na hatê sima de kî jê Sey Qajî keş kulturê tarîxê Dêrsimî, adet û torê Dêrsimî keşî Sey Qajî nîyardo ra zon. Heya, Uşenê Velî Îmamî esto, vajîme, şaîrê verênî estê, Pêrogî estê, Pêrogî eşq nîyazê mi esto, kelê dînan o. Ama yanî Sey Qajî bîyo mêravê serî ortê şaîrû de. Ya. Yanî nika na mordem vano, yanî vano dînê ma dînê Îslamî, qeterê ma Mihemed û Homet o. Demek ki Sey Qajî nêzonene. Ema nika Sey Qajî toa nêzantene vajîme yanî. Ya înternet de çik esto uyo yanî. Heya, ena, nika Îslamîye ke va, Îslamîye va ke tek to ke şîya bîya kulturê Muavîyeyî vera, ano vana Îslam o, ez uza de ez kî lê to der an. Haşa o Îslam nîyo, haşa, haşa. Efendim, ma dîna de xonde çand mîlyar mordem muslumanî estê, nî pêro jûr kenê de jû teyna ti dorê vana. Nara hên vanê. Heya ma rast vame. Ya, nika qesa her kes nêvano ha. Ya, ya, tabi. Nika hem kî teyna ma nî ya, her ca de muslumanê de rind estê yanî. Honde xirabî nîyê yanî. Nika qa Îmam Uşên, Îmam Uşên tornê Mihemed nêbî baw. Ya. Nika Mihemedê Suro ke wexto ke Mekke ra şi Medîna, 230 000 mordem şî îqrar da Mihemedî. Ha, 230 000 mordem îqrar da Mihemedî. Suro ke Mihemed merd, 13, 14 mordem meyîtê sero Mihemedî sero bî top ya. Vanê ses teney mende ya. 13, 14 mordem ya. Elî bî jû kî Selman bî nêzo îşte, Ammar Yasir nêzo ay dîyetê îşte Ebu Zerê Gafarî, ay ke enîya zerre û can ra xo rê baxlî dî, ay Mihemedî sero hazir bîya. Ay bîn pêro şî derdê sîyaset, derdê polîtîka, derdê halîfetîn guret. Efendime söyleyeyim, her jû hîle, her jû dolabê çarna, dîno ke Mihemedî arde, we kerd batal şî, wo kî hata Kerbela çika dîn de ama, Kerbela ra dime uza kî pêro sarê tornê Mihemedî, ses asmeyî, sanit xençerû ver, sanit tirkemano ver, dînê Mihemedî kî pêro kerd pêser. Nika ew kî Yezîd gurete Qurane darde, dês ra darde kerde, tirkemanî eşti vake Mihemedo ke ta arda pêro to rê wayîr bo vake. Ano jû pêro jûrî yo. Ano qesê Yezîdî yo. Ti vake ya, hanî Sey Qajî to a nêzonena ke nîya vato. Heya. Yanî zu yazar, nustox, nustoxê kurdu, em vajîne, eve o Tirk o, nîya vake. Sey Riza sira û darestene de xelet qesey kerdo. Gereke mevatene ewladê Kerbelay me. Ni qese de xelet o. Hen qesey keno yanî. Nika xelet wo bi xu yo. Nika yê ma, pîlê ma, rayverê ma, murşîdê ma, pîlê aşîrû û jûyo ke xo rê, yanî îtîqatê xo ser o, raa xo ser o barî yo, qesa xo ya heqa hatan ke helmê xo yo peyên do vato. Yanî nika Sey Riza eke îtîqatê xo rê wayîr nêbîne, raa pî û kalikê xo rê wayîr nêbîne, wexto ke şi dare a qese nêvatêne. Nika tayê urzê ra vanê ke, na qese jûr ya, ma Îhsan Sarû Çağlayan jûr kerdo. Sey Rizay qeso de nîyanên. Tabi. No jûrê Îhsan Sabrî Çağlayan yo. Ê ma pekî ke Îhsan Sabrî Çağlayan ke jûr kerd ti lewe de bîya? Yanî Tabi îse înu ra nîno coka em vanê. Ha, îşte yanî mesela awa. Sîyaset kenê, sîyaset. Sîyaset ke kerd, tarîx vurneno, kultur vurneno, zon vurneno, her çî vurneno. Asîmîlasyon ci hen yo, her waxt hen bîyo. Yanî gere tirkî bo, eke kurdî bo yanî. Qe nêvurno. Nika Necîp Fazıl Kısakürek o Din Mazlumları kitabê xo de, mazlum, î kitabê xo de sa vano zana pîrê mi to ke wendo qe dîqet ke uza vano ke o kokê qirrimê Dêrsim ser o ke qesey keno vano ke, vano nazawu, vano çi guna na miletî bîye ke vano na miletî xunde na heşirîye dîye, vano xunde na zulum dîye. Vano dînê Îslamîye, vano ortê nînû de hênî amêne ramitene ke qe vano nîya axo ci nêkotbî, vano hênî zelal bî. Yanî vano dînê Mihemedî ortê nînû de hênî vano hênî zelal amêne ramitene ke vano qe axo ci nêkotbî, hênî zelal bî, hênî pak bî vano, hênî temîz bî. Yanî heqeten o îtîqat, o a temîzîye, a rindekîya dînû, yanî kirmancîya ma ortê xo de sevekna gureta arda. Nika Qurane vana ke jûr meke. Qurane vana ke dizdên meke. Qurane vana ke to ke jû mordem kîşt, to dîna kîşta. Ama her kitab de naye vajîyêne ya hoca. Tabii ki, kitabê ma nika vanîme, dört kitabın dördü hak vanîme bawo, çar kitabî. Ya, ya, ya. Tabii ki. Ma ke nîya îtîqat kena, yanî îtîqat no, ti ke Allah Allah. Ma ka uyo ke Tewrate rusno, Încîle rusno, Încîle rusna, Qurane rusna. Ama ka jü Alî, jü Mem, jü Wişî nêrusna. Pîyê mi, pêro kî çimê xo jü yo, ha. Eke hênî mevaze, bizane ke tede xelete esta. Nika kitabo jü de vajîme ke vano ke jûr meke, kitabo jü de kî vano ke jûr bike, ma bizane ke çimê xo jü nîyo o zaman, o waxt. Ya. O zaman çimê xo jü nîyo. Ama kitabo jü de vano ke, he, hîrêmeno, çarêmeno kitabo de ke vano ke mekîse, metire, heqa keş mewe, heqa sêw mewe. Ema nika jü de ke tam qesa bîne vazo, bizane ke o waxt, ha, uza de jü hîle esto. O zaman o çimê xo jü nîyo, xelet o, uza de xelete esta. Ya. Xo rê vajî. Yanî ma na Domu ser o qesey kerdene. He, ama îşte domanu ser o, 40 ser o, 40 domanu ser o ma qesey kerd, 40 vetene ser o, îşte didanê domanu ke amêne ma va danî potêne, danî ser o ma va, jü kî didanê domanu ke ginêne war o, berdêne eştêne binê aldanê cilu. Vatêne ke nata şero jê varek, dota bêro jê korek. Lîya de, ti kî kirmanckî, usule kirmanckî, odetê to rê kirmancîye qesey kena, kes dustê to de nêmanena. Ama to kî qalê Kuran kerd, her het ra milet qese vano to ra. Pêro, pêro zeleqîne we. Yanî, tabî nîya ro, Kuran ser o xeylê, yanî çi esto, xeylê xeletî esto, xeylê çi vurîyo a het ra, yanî nîyadox kî, heqa nîyadox kî este. Her het ra propaganda este, hoca. Eyvallah. Ez qese heqa don miletî. Qa ez kî anika na qese xo reyna vajî. Eyvallah. Yanî Qurana ke vanê, Qurana ke vanê, awa ke tede, yanî goro ke ma pî û kalikanê xo ra dîya, ma aye qebul kenîme. Ma aye qebul kenîme. Baba Duzginê Tasnîye, Bomasuriz bî, murşîdê ma bî, pîrê Kuresu bî. Bao na mêrikî rozê ma nêhesna ke heqa Qurane de qesa de xirabine vazo, haşa. Dewresanê verênu, pîlanê verênu, ma qe hasa nêhesno ke heqa Qurane de qesa de xirabine vazê. Ya. Keş nêvatêne, bao. Ha, nika wexto ke na milet tenê wend, efendime söyleyeyim, tenê, yanî wendisê miletî ke aya von qaye. Yanî jüyê de ma, jüyê de ma domanê xo nêrusna îlahîyat, nêva ke ya ana domanê mi şoro îlahîyat biwano, ana arabî jê zonê pî û kalikanê xo bimuso. Hala rê ana Qurana ke vanê biyarê ma ya heqeten, ana Qurana de se vano? Ama eke sono îlahîyat asîmîle beno. Nê bao, sira asîmîle bo ki, sey bîyo ki yanî. Mehmet Yaman şî be, Mehmet Yaman şî be, pî Alî Yaman, Profesor Alî Yaman, pîyê dey îlahîyat wendî bi. Çira mêrik asîmîle nêbî bao? Yanî Mehmet Yaman ra, Alî Yaman ra vana. Pîyê dî, pîyê dî. Mehmet Yaman, pîyê dî. Pîyê dî îlahîyat wendî bi. Çira mêrik asîmîle nêbî? Ocaxa dînî. Raa xo ser o ramtêne, tamurê xo cintêne, venga Heq dêne, babayên kerdêne, Quranê kî wendêne, efendim, yanî Qurane de kam ke hîle kerdo ci, ay kî vatêne, vatêne ke qa ana ayet nîya cênê, gorê xo çarnêne, na ayet de nîyo, nîyaro. Ama domanê ma raa îlim ra sonê ya, coka ra nêşîyê îlahîyat. Raa îlim ra nêşîyê, domanê ma kî raa îlim ra nêsonê. Domanê ma raa Google ra sonê ya. Nika domanê ma raa Google ra sonê. Nika zuke gêno mi de na mesele ser nîza keno, kuno Google, Google de efendime söyleyeyim, vajime ke daha ewk o bakan kamcî bi, va ke bir ayet salla. Ya, Egemen Bağış. Ha. Bir ayet salla. Nika îk cênê efendime söyleyeyim Quran ra îşte ju ayete uza danê ci, efendim cênê anê uza Google de kam nuşte kerdo, kam çarna, kamî o tercume kerdo, kamî o meal çarno, aya kes merex nêkeno, aya nêvano. Ya belkî ju îşîtçî açarna, belkî ju selefî açarna, belkî ju dostê Muawîyayî, dostê Yezîdî açarna, gorê fikrê xo. Ti arabî nêzana. Uza orîjînal de se vano nêzana. Ti nustê dey, çarnoxê dey çitur cêna ana verê mi vana ke Qurane de ana nîya, nîya, nîyaro. Neyse, onca berime tema ho. Ti qese vake, mi qese to onca birna, çarna Qurane. Ti qese peyên de çîyê vake, zof muhîm bi. Onca o Qurane, mesele Qurane ser onca ana qese xo ez tam kir. Nika miletê ma taya ca de heqlî yo ama xelet de kenê. Verde heqetin çi be bimuse, çimî ser o qesey bike, ti tacê sarê min a. Ama ti ke kuna Google, çarnoxê Muaviya Yezîd cêna ana verê mi, qe mi rê lazim nîya. Ez qeseyan qebul nêkon. Key ke to be xo wend, key ke to be xo wend, to be xo o zon musa, to çarna, guret ard, verê mi de vace qaya mi na wendo, ana za nêyo nîyaro. Xona qesey bike. Roze qesey keme. Nika ez ke von ti qese mecê xo ser. Yanî eno kam beno bibo, îsterse ez bî. Kam ke beno, kam ke na qeso de nîyane vato, yanî wayîrê î qesî kam beno bibo, ez î rê von. Yoksa hasa ez. Okey, okey. Qese tuye peyên çik vi? Ti qese de rind vake. Vake yanî doman na het ra korek şero, a het ra aye vazo, zof muhîm bi. Divanê doman ke da ginêne waro 7 serrî de, divanan 7 serrî dana waro ya. Ya. Nika divan, dima, divanê newî yenê da. Ya. Vatêne ke îşte na o doman ra vatêne ke dina divana xo bijê berze binê aldanê cilu. Verde na aldan ya şekî birnêne ra cil sero nîjnêne binê xo tal bî zana. Vatêne na divana xo berze verde çanê Dêsimî de bo cil zaf bî. O uza aldan bî dês bi dês, cil nîznêne. Efendim, vatêne na divana xo berze binê aldanî, vaze ke nata şêro jê varekî, yanî o divanê xo a. Nata şêro jê varekî, dota bêro jê korekî. Çira jê korek? Yanî divanê xo hurdî, qiçkek, rindek, têlewe de bêrê. Ha, çeka ên vatêne. Eyvallah. Ya. Ti nika domanê 7 serrî qesey kena, henî ma? Heya. Okey. Yanî o domanê 7 serrî de didanê xo amêne o waxt. Okey, okey. Nika kî ez îngilizkî qesey kon. Boyna okey van. Ya, ya. Bak, kirmanckî ca vero, sarno okey. Ya tamam van, tamam kî tirkî yo. Yanî sas bon se vajîne. Heya vajîne, heya, heya. Heya, heya, qese de kirmancî ya, heya. Heya, qese kirmancî, heya, kirdaşî de kî vanê erê, erê. Ya, ya, erê vanê, ya. Erê, ya. Nika ez rêna pîrê xo rê vajî, ez qesê xo sîyaset ser o qesey nêkon. Yanî îşte yê mi Qurane bo, kamcî mesele ser beno bo, kam ra se vano şêro vazo. Ez qesê xo ra emîn ana. Yanî qesê xo ser o, qeso ke mi ewro qesey kero, ez peynîya qesê xo de 1000 serre vindon. Heq ke emir da mi. Çira? Mi pî û kalikanê xo ra hên dîyo. Ya. Mi nîya dîyo. Mi keş nêdîyo ke Qurane tever kerê. Mi keş nêdîyo ke vaze ke dest û îman ma de çin ê. Mi keş nêdîyo ke vaze Mehemed ma de çin o. Ez to rê kitabê Sey Qajî kon ra ayta, kitabê Sey Qajî ra 1000 tene, efendime söyleyeyim, pîrê xo rê vajî, îspat kon. Yanî deyîşanê Kirmancîye ra, beytanê Kirmancîye ra, tarîxê Kirmancîye ra, vatena dewresanê Qizilbêlî ra, perdanê dînî ra estê. Yanî rama Heq sikir ma de daîmî Cengîzî va xêr bidekerîyo. Va ke Xoce na îtîqatê Kirmancîye, kulturê Kirmancîye ser o va ke varo ke ma dir o, eke tayê na bîn de bîne her roj jû kitab nusnêne. Ya, ya. Nika ma ke, yanî, Heq benligîye dûr bero, nali şêro nefso xirabe, nali şêro benligîye. Yanî, nî qesey pêro gereke ma kitab keme, tarîx de bêro vatene, dûrîn de caya xo bijîro. Yanî nika ez zaf heyranê Mavîye nîyane qesê Mavîye qesey bikerî. Ez heyranê Ebu Sufyan nîyane ke qesê Ebu Sufyan qesey bikerî. Ez heyranê qesê îtîqatê pîlanê Kirmancîye yane. Ha, î pîlanê ma kî ne keş Heq înkar kerdêne, efendim, ne keş Mihemed înkar kerdêne, ne keş Elî înkar kerdêne, ne keş Îmam Husên înkar kerdêne, ne keş destî Îmam înkar kerdêne, ne keş Eba Muslimê teverdar înkar kerdêne, ne keş Quranê înkar kerdêne, ne keş rozê înkar kerdêne. Ama vatêne ke, yanî nali şêro Mavîyay, vatêne ke raa Mavîyay baxsa, raa ma baxsa. Ha. Nika bêrê ma Kirmancîye de jî bîme, vajîme ke ana raa Mavîyay ser o jî bîme. Uza de sifte en verende ez qesey kon, hîmetê pîrê xo ra. Ama nika nêşkîn ke vajî çinê bîyo, nêşkîn înkar bikî. A ti vaze ke 150 serre naye ra raverî amo. O bîn vazo 100 serre naye ra raverî amo. Jûyo bîn vazo ke 200 serre naye ra raverî amo. Îsterse 100 serre naye ra ravêr bêro. Îsterse 50 serre ra naye ra ravêr bêro. Na wertê Kirmancîye de, wertê îtîqatê kultur de na ca gureto, nêgureto? Qa ewzey ke. Nika urişme ra vajime ke ewro na çina, ê ma şîme 5000 naye ra ravêrî çutir bîyo? Şîme vajime ke Zerduşt, şîme îtîqatê Zerduşt, vajime ma Zerduşt me. Ya ma îtîqatê Zerduşt de ponc wexit, ponc wext namaz esto. Ya. Haydi. Ey ke hewesê Zerduştên kenê, de bêrê ponc wext namaz qilmiş kerê, haydi bawo. Îtîqatê Zerduşt de esto ponc wext. Çira înkar kenê, nêvanê, nêvanê ke ya vana îtîqatê Zerduşt de, kitabê Zerduşt de, raa Zerduşt de ponc wext namazo ke Tirkî sunnî qilmiş kenê, ana zara yeno, tede esto. Yanî dîna bîne ser o, axirete ser o, pirde barî ser o, pirde barî, pirdo muyin ke Îslamîye de yeno vatene Sirat Köprüsü, Cinvat Köprüsü yo, bira îtîqatê Zerduşt de esto. Çira nêvanê naye, ser minenê tê? Yê ma her çî vurnenê. Ha, yê ma vurnenê. Ma, îso ke çîyo ke îse ma rê ama, Sey Qajî vato ke her teyr zonê xo de waneno, her dare koka, her vas koka xo ser o reweno. Hini ke? Ha, na pêro jê aleme bayrağ cênme xo dest qesey kenme vanîme. Ya ma Sey Qajî vato, dînê ma dînê Îslamî, qeterê ma Mihemed o, Hommet o. Çira nêvanîme? Yanî çîyê ke îse ma rê ama, kenme tirkemane ser, jê seke ma vê Quranê kera tirkemane ser gota xo dest, ama çîyo ke îse ma rê ama, ma kî hên kenme, kenme tirkemane ser cênme xo dest, çîyo ke îse ma rê nêma ser binênme tê. Nika mordemo ke wayîrê vîcdanî yo, mordemo ke wayîrê îtîqatî yo, mordemo ke hurmetê xo îtîqatê xo rê, pî û kalikanê xo rê çi ke dînî ra dîyo eke esto, gereke qey jû ser memino tê ha. Amo vatena ama raşt vajime ke xelete bîya ya, vajime ke xelete kerda, hên vajime da. Ama hunca vaja. Ama hoca yê ma, yê ma, qomê ma, miletê ma, îyê Kirmancî, yanî vajime ke Ege de nisenê ro, taxtacî yê. Ya. Yanî ya, yê ma, qomê ma, yê, yanî Dêsim, qomê Dêsim vatene ya ma Misliman îme. Na mesele de yanî zof fikir çin o ya. Baba o ki nika ma kam me yanî, ma Misliman îme ama ma Kirmanc î, ma Elevî me, hem vame yanî. Nika qaytê qaya Ra Îmam Uşen derime, ra Haq Muhammed Olî derime. Nîya vajîyene ya. Nika naye ke Misliman nîyê, eyê ke bîyê tabîyê Muavîye yê Misliman nîyê ya. Ya. Ya ti ke Misliman a çitur ti azê Mihemed kîsena. Ya. Nika qaya vajîme ke mi îqrar do to. Yanî ke ti Kurêsiz a, Kudiz a, ewladê Kurêşî ya, wo Ocağ ra yena, Ocağ ra yena. Ez îqrar don to, to ra von ke ez to ra zaf hes kon, azê to rê kî bon dismen. Ya. Pekî na dostîya mi yanî raşt a ya kî jûr a? Ya. Ema ez ke to ra hes kon, ez gerek azê to ra kî hes bikerî. Ama ez to ra von, baba Uşên, ez to ra zaf hes kon. Nika seke mi rayverê ma ra va, rayverê ma amayî, mi ci rê koçekên kerdêne, ma şîme çê Mamutlîye, dewa Mamutlîye vanê, arê çem der a. Çê kalkî. Hetê Erzingan de? Heya. Yanî o çemo ke, o çem arê dewa ma û Mamutlîye rê vêrdena, Firat vanîme ya. Karasu vanê Tirkî de. He, o Karasu. O arê ma o îşte o ewk ra vêrdene ra. Mamutlîye rê vêrdena. Ma, min rayverê ma, rayver payîja ma yî, mi ci rê koçekên kerde. Ma şîme çê kalkê mi o Hesen Xoce Milik o a dewe de nişto ro, Mamutlîye de niştêne ro. Ya, ya. Ma uza rayver nîya mobet kerd, qesey kerd. Ez uşta ra mi viranê fişte rayverî, mi va rayver, rayver, ez qedaya to, mi va ez to ra zaf hes kon. Mi ya seke da ti pê domanê sawî sa bena, lew nana pira. Mi nîya viranê fişte rayverî ra, yanî o zemanî ke ez 15, 16 serrî bîyane. Mi va rayver, ez to ra zaf hes kon. Nîya vine şêrê mi kerd, yek lew na mi ra va ke talivê mi, uyo ke zonê to de mi rê, uyo ke qelbê to de kî to rê. Çiqaş qese de rind a ya. Ya. Ya, va ke talivê mi. Reyna vaze. Ya, va ke talivê mi, uyo ke zonê to de mi rê, uyo ke qelbê to de kî to rê. Nika qe nîya vinetane mi şêrê rayver kerd. Mi va rayver, cedê to ra ayan o, qelbê mi kî mi va cedê to ra ayan o. Heqeten mi rayverê xo ra zaf hes, yanî mi rayveranê xo ra pêrine ra mi zaf hes keno. Rayverê ma, Kuresu bî, gonya xo de binê ninganê nînû ra ke hîmetê xo hazir nazir o pêrune kî, yanî pêro mêrku wayîrê kefş û kirametî bî. Wayîrê kefş û kirametî bî. Ma kefş û kirameta dînî dîya, ma, yanî yî mêrku heqeten kî qavo tal nêbî. Qavo tal nêbî. Ma xo rê çike gureto dînî ra gureto. Mi yî pîr rayveranê xo ra, mi ke çike gureto yî pîr rayveranê xo ra gureto. Yanî mi îtîqatê xo dînî ra musane. Sîyaset mîyaset de îsê mi çin o. Selefî de, Muavîyayî de, nî de, yî de îsê mi çin o. Xo rê, kalikê mi ke Quranê înkar kerde, mi kî înkar kerde. Pîrê mi ke înkar kerde, mi kî înkar kerde. Rayverê mi ke înkar kerde, mi kî înkar kerde. Murşîdê mi ke înkar kerde, mi kî înkar kerde. Ama mi dînî ra înkarî nêdîya, yî pêro kî ci rê wayîr bî, goreyê îtîqatê xo ser ci rê wayîr bî. Ha. Nika meberê îtîqatê naye bînû ra mebesnê. Yanî qe uza mebesnê. Goreyê îtîqatê xo ser, ez kî goreyê îtîqatê xo ser ci rê wayîr ane. Seke yî wayîr bî, ez kî hîmetê dînû ra unca hên wayîr ane. Ama kam mi ra se vano, şêro vazo. A roze jû mi rê nuste kerdo, mi ra xêvêr dano. Şêro xêvêr bido. Mordemo rind qesa rinde qesey keno. Mordemo xirabin qesa xirabine qesey keno. Ez nika nêson qesa, duşê ververê qesa xirabine nêbono. Her kes kam beno bibo, heqîbê xo de ke çike esto tey beno. Ya. Ez hîmetê pîrê xo ra, hîmetê pîrê xo ra, heqîbê mi de qesa rinde esta, ez xo rê qesa rinde, yî unca yî pîr ke nesîb kerd, qesa rinde xo rê tey von. Ama jûyê ke qesa xirabine qesey keno, xo rê şêro xirabe ser. Ma kamî ra sarî bawo, dê fekê ser, çualik nîyo ke bijêrê ya girê de vajîme ke uza ronê. Êde, aha dê sosyal medya wa efendim, her kes alem, her kes xo rê jû qese qesey keno. Keşrek to anîye van, her kes gorê zantena xo qesey keno. Pêro tacê sarê min ê. Eyvallah. Qesê domu qedîya? Qesê domanu qedena, nika tenê bêrîme kewrayên ser. Nê, naye vinderime, çike jûyo nem saat ma tamam kerd. Ti jû kilama vaze, biqedene. Onca programa bin de kewrayên qesey keme. Ti na program de teyna cinîyê Dixaskan û domu ser o qesey kerd, ama zof, zof malumat da ma, wes û war be. Ti kî wes û war bê. Nika ez xo rê derd û kulê welatî yane. Ama Cenabê Heqî guret rizqê ma eşt na xerîbîye, ma welat ra fiştme dûrî. Nesîbê ma guret eşt uza, endî doman moman cênike, ma ke şîme doman moman cênike ma dima nînê, ma ke şîme uza bê dînû vile çewt manenîme, îta hesreta welat ra vile çewt mendîme. Heq ma rê çewero xêr rakero, boxon dê nêzon ke Heq, yanî halo edehnên tederîme ke hênî bizane ke têrê yavan ke halê ma bizano, halê ma rê berveno. Heq pîr rayver a. Nika Çeverê mi, çeverê mi, ez nika Dêsim der ûne, çeverê mi to rê rakerdîya o. Ti wes û war be, lewê min o to de esta. Kalikê to Kures kêmîya to nêdo bawo. Eyvallah. Hîmet ke unca xo rê. Hîmet ax bo. Baş. Xerîbîye de mendo, mi sera miza domane. Zendegê mi nazar welatê xo de mi caverdo ro cane. Mi çim de nêaxsene milkê dîna, qonaxo xane. Pîyê mi çewro zeraya rakero, şîme welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Hesreta welatî bîya derd û kule, nişte ra zerrê ma ra. Kemera huske bî kuane, pîrê mi Sultan Duzginî ra. Têra bax û bostanê to bî, bi perî merxebe merxera. Pîrê mi çewro zeraya rakero, şîme welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Jar û diyarê ma talan kerdê, zalimo dest no ro ser. Kenê xan û xirave sanenê awa bendû ver. Vanê sala nêmano namê Kirmancîye hardê dewrêşî ser. Girê mi şewro zerreye rakero, şime welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Jara ma quwetê pêsanê yê, firsend mederê dismenî yê. Kotmenda qilawuzê hênîyê pîlî yê, qilawuzê hewtê dewrê Silêmanî yê. Duzgin ti cemerdê cemerdan a, ti ya wayirê namê giranî yê. Girê mi şewro zerreye rakero, şime dewanê xo, waranê xo, welatê xo. Çira xo dardo we, qilawuzê gola bugere. Eşkera bibe cemerdîye Xizirê gola serê baxire. Qilawuzê bomosirî, hewsê bonê tasinîye. Girê mi şewro zerreye rakero, şime dewanê xo, waranê xo, welatê xo. Zalim Dêrsim ser o wadir kerdo we, dûrî ra vineta şêr kena. Tope to koyd men Sultan Duzgin, çira namê xo rê wayir nêvena. Roze roza da tenge wez nêzon ke Duzgin ti sore zere vindena. Girê mi şewro zerreye rakero, şime welatê xo, waranê xo, dewanê xo. Ax û întizar de qomê Dêrsimî, hem qizê xo hem kî pîlî. Kerdo xirave bax û bostanê ma, tede nêwanêne bilbilî. Bê cemerdîye venda xo fîye, qilawuzê dewrê Silêmanê Qizilbelî. Girê mi şewro zerreye rakero, şime welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Hometa ma tenge der a, nêzon çira kesî rê wayir nêbeno. Hesen Efendîyê Başkoyî yeno halê ma to ra egeyano. Xizir xo de cêreno to vero, cemerdê cemerdo, ma rê sebebo de xêr bîvêno. Girê mi şewro zerreye rakero, şime welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Xizir xo de cêreno to vero, cemerdo cemerd, sebebo xêr hometa ma Kirmancî rê bîvêno. Girê mi şewro zerreye rakero, şime welatê xo, dewanê xo, waranê xo. Wes û war be, Haq rajî bo. Haq to ra kî rajî bo, pîrê mi. Nîyadaro delal, ma nîwazeme ke savrê sima teng kerime. 96 deqa o ke ma qesey kerd, hoca. Ma hîmetê cedê to ra hunde ke zonê ma vêrd ma, yanî ma bese kerd xo rê qese heqê ma ke çik esna ha qesey kerdin. Tabî tayînê rê yeno, tayînê rê îşê xo rê nîno, tayînê rê yeno, tayê vanê heya, tayê vanê nê. Ama kam se vano vajo pêro tayê sarê min, mi ke çi esna ez aye von, aye ra dotik to anî zon. Eyvallah, eyvallah. Haq to ra rajî bo. Hem Haq to ra kî rajî bo. Seveta malumat, seveta kilam. Eyvallah, bo. Hem kî seveta bîyayene to. Wes war bê. Ma nika pîrê xo rê vajî, lazê apê pîyê mi derezaya ma, ez ko waxto ke da, mi qesey kerd, mi va domanê mi nêweşa tenge vîyarna ra. Vano pîyê to merdo, ma to kişî bi mêrde, vano ez amane, vano ti nîya sawîya gureta eşta me qesir, vato nêla, vato ma pî merdo, wek mereno şêro bimiro. Va ke kes to rê wayîr nêbîne, wa to ya, na wa min a pîle. Va ke aya nîya nuno, nuno serê sac nuno, guler potêne ver de. Vatê aya guretêne, aya domanê bî, xona 5-6 serrî bîya. Vatêne aya ardêne, wo nun nîya kerdêne hurdî, çay kerdêne ser, sekir mekir eştêne zî nîya kerdêne şîren. Va ke nêne fekê to ra ke ti memirê. Va ke ti hên bîya pîl. Yanî en kolay nêame na hal yanî. Nê, nê. Yanî çilew bîyayene to kî çetin verda ra. Yanî çilew ke mi dîyo, awa ke ama mi ser de, der keme ser nêro. Yanî mi zaf çile dîyo, mi zaf nêweşî dîya, mi zaf bêkeşîn dîya, seyên, bêmayên, bêpîyên. Ama demek kî, yanî wîyo ke nêkiseno, nêkiseno. Heqî ke çi roze da to, Heqî ke çi roze da to, ti gerek a roza xo bivînê ya. Çi çilê to ke. Ti çi vatêne? Pîyê îson kî nêbîyo, pîyê îson kî nêbîyo, pîyê îson kî çinê bî, rûyê îson çin o wertê qomî de. Ti sey bena pîl henî ma? Ma sey bîyane pîl, yanî xona îşte qasê 5-6 asmî, yanî qasê serrî bîyane, ma mi xo rê zaf dana sona mêrde kena, eşkete ke, day xo rê, gotê xo rê derdê xo bîyo. 50 serre na ra ra vêrdî, sigorta xo çin a, karê xo çin o, hêgaya xo çin o, tumê xo çin o, jû esketega vîya menda xona genc a, jû ke nê jû ci ra qeso xiravin vano, ay ke vato wîyo ke namê mi vejîno, canê mi vejîyo, xo rê şîya mêrde kerdo. Rind kek mêrde kerdo, hên ke nêbênê belkî, yanî her jû qese ci ra vatêne. Ha, Kirmancîya ma rê, Kirmancîya ma xonde jû jûmî rê xêrê xo çin o, yanî jû ke tene wertê de sey bî, jû ke jû cênike vîya bî, bawo Kirmancê ma loqitinê, her jû qese ci ra vatêne, ca verde. Yanî Kirmancîya ma kî hênî, ez vajîme ke hênî, wey îşte pêrune jû ke sey bî, jû ke çinê bî, ya dest guretêne, ya jû xatirê jûbîn zantêne, çinê bî, bawo dê xo de, yanî ay kamil mamilanê verêno xo rê yîn tayêne qesa hera qesey kerdêne, qesey kerdêne, qesey nêkerdêne kî her ke waxt vîyerd ra, efendim, milet îtîqat ra kot dûr, ra welax ra kot dûrî, her çî kerd vîn şî, anka ke vajîme Heqîk çin o, pîrîk çin o, rayberîk çin o, nika meşte bîro, qa haya nika ra ocaxî ra qeso vanê, vanê Kures çin o, Bomasur çin o, vanê nî pêro jûrekerê, vanê nî pêro milet qan kerdo. Nika her çî ma bi destê xo kerd vîn şî. Ma çîyo ke keme, name virêno ra, name kamilî ra keme hoca. Bawo, nika honca asm û roz ke vejîno ma ser, o nurê Mehemed ke vejîno ma ser, hênî bizane ke xatirê loqmo û nîyaz û qirvanê aw û êştirê yî kamilanê verênan o a. Xona dua û reca mineta dîno xona ma ser o esta. Eyvallah. He, pîr, rayver. Yanî xona mineta yî verêno ma ser o esta. Ha. Reca û mineta dîno, dua û loqme nîyaz û qirvanê dîno ma ser o, xatirê aw loqme nîyaz û qirvanê dîno ma xona helm cênme daynîma. Unca Heq bêro cemêrdîye, Heq bêro cemêrdîye ma aye ra nêkero, ma xatirê loqme û nîyaz û qirvanan dîno sano. Eyvallah. Ma 100 deqey qesey kerd, nîyadoxa delal. Înam kon ke sima zonê ma tene ewro misa. 100 deqa, yanî zof o, to ra vaj. Yanî programa tirkî virazene, derse dane televo, 40 deqey en jêde qesey kene. Ma nika vajîme ke yanî hunca hîmetê cedê to Kureş ra wo. Yanî jû hata na sate ma gos dano. Ya ma qesa xiravine nêvata, bawo de ma îlava keş nêsoyna. Ma qesa jû rê, Estağfurullah. Qesa jû rê qesey nêkerde. Ma qîmetê keş nêkerd. Ma xo rê va ke ma ke pîr rayveranê xo ra, pîlanê xo ra ma ke çike dîyo, bextê xo nêerzenîme, vicdanê xo şa nêkenîme. Ma ke çike dîyo xo rê aya qesey kenîme. Ama taya qebul kenê, tayîne dîyo, nêdîyo, xo rê dînî rê qesê ma çitur yeno, uzerîk to nêvanîme, her kes ve gorê zerrê xo a. Eyvallah, eyvallah. Onca berxudar ve, wes û war ve. Dewna to desta, pîrê. Estağfurullah, estağfurullah. Nîyadoxa delal, sima rê kî berxudarîyê xo vame, ez ve Kadir Xoce. Bimane weşîye de. Onca newe program de belkî Qurane qesey keme. Ma rêna ma kewrayanî ser tenê qesey bikeme. Kewrayanî bîya vîn şîya Kirmancîye de, tenê adet û toranê Kirmancîye vajîme, Qurane hunca vanîme. Quran ser o hem kî, yanî fikir zof, zof, zovîna o. Mesele de xorî ya, belkî roze qesey keme ama onca vajîme. Heq razî. Programa bîn de, programa bîn de kewrayên qesey keme. Eyvallah. Peki, bimane weşîye de, Haq retîye bidero pêroyîne ra. Allah Allah. Heq retîye bido. Ti kî wes war bî, serva na xizmeta xo, karê xo, lewnon to dest a. Îyê ke ma şêr kenê, îyê ke ma gos danê, Heq razî bo. Wayîrê dîna, pîrê mi Kurês, Bomasur, murşidê mi Bomasur bêro cemevîye, hometa ma ser o çêvero xêr rakero, haştîye, rindîye, weşîye ma pêrune rê bîyaro. A jûyo ke xo rê raa xo ra sas bîyo, Heqî tenê meremet berzo zerre dîno, xo rê unca bêro raa xo ser, mesela îsmî. Allah Allah, Allah Allah. Berxudar be. Heq razî bo.